Ji, jar urang, "Waalaikumsalam, Bapak, pintaan gasan maulitan." Bacatat kah, jar sidin. Ih, bacatat. Lihat pang, jar sidin. Urang berapa? 20, 20. Aku 15 gin, jar sidin. Awak panyugihnya 15 jua. Ya la ilaha illallah. Jangan jadi urang sugih nang kaya itu. Naudzubillah min dzalik lah. Gasan napa kasugihan pian lamunnya dipalarakan tu gasan napa? Bakhil tu kada baik sudah. Bakhil tu pamalar untuk orang lain. Ada yang lebih parah daripada bakhil, namanya syuh. Syuh itu kada hanya pamalar lawan orang, tapi pamalarnya lawan kaluarga dan diri sendiri. Ini asli bungulan di dunia, pian. Duit batabala dalam kamar. Banyak duit nih, sakahandak nyuhut, bakulat duit, kababanyakan baduit. Tapi bila makan tukar lamungan ja kada wani. Bila mau makan iwak sapat tu gin pagat gulunya. Ngini ungulan di dunia ngarannya. Jaka awak kada baduit, kah hidup ku kurang labih. Nang ngini awak, ya Allah, ya duit batabala tadi kaya itu. Sumbahyang ari Jumahat pulang, kada suah nihat baju sidin tu normal. Pokoknya bila ari Jumahat, kawan ni di balakang, Allahu Akbar, coblos nomor 2 tulisannya. Baju partai nang dipuruk, awak sugih. Mun kada baju partai nang dipuruk, anu tu, anu, basmi lang, basmi langsung. Kawannya rundep. Hadiahan nang ngintu wara. Awak sugih, jaka nang kada baduit tu kukurang labih. Napa? Nah, ini bungulan di dunia, pian. Urang awak sugih tu digunakan gasan baamal ibadat. Itu, dengar ka talinga nang sugih. Ada ya laku nang sugih lah. Tapi di sini kadada nang pamalar di sini. Alhamdulillah. Artinya majelis guru ja handak batajak pulang. Itu, mun kadada uluran tangan nang sugih, payah ai ja kai. Nah, itu. Nang sugih ini ya, menggunakan nang guru ilmunya, nang sugih duitnya, kaya itu urang ada kerja sama. Ini nang sugih kada paham lalu, salang ditunju-tunju lah hanyar mangarti. Tu gin kada banyak jua kaluarnya, baitung ja jua. Mahakun buat ngaranku ja ka dalam majelis, ayu ha jar. Jadi misalnya napa ngarannya, ngaran majelis guru ni At-Tazkiyah dah. Tambah kena ngaran inya pulang di belakang hujungnya. Jangan nang kaya itu tuh, jangan. Belajar ikhlas lah, belajar. Nang sugih bedakwahnya pakai harta. Nang jagau bedakwahnya pakai kajagauannya. Guru handak ka mana tulak, guru? Tulak ka anu, jar sidin. Ulun mendiking pian. Pokoknya bila ada nang wani macam-macam, langkahi mayat ulun dahulu. Wah, ini penting nih nah. Weh, datang, wah, bodyguard guru kan, sakali urang manatingi suntulan inya bukah dahulu. Wah, beda ja guru gini. Nang musti ya di muka. Kaya apa urang handak jadi nang bodyguard tuan guru tu, nahap-nahap awak. Kikiraan nang alang-alang kada usah, jangan jadi pasukan berani mati. Nah, bahari di Tantaringin, nah, ini haji ini tahu nih, Tantaringin. Ini Kalua jua beliau nih. Nah, di Tantaringin itu ada seorang wali namanya Syekh Lukman Hakim bin Mustafa. Tantaringin nih, ini salah satu murid Datu Sapat Tambilahan. Sidin lawas di Tambilahan bahari. Tambilahan tu Sumatera. Sambatannya wara Sumatera, urangnya Kalua jua barataan. Kalua Banjar nang di situ kan. Nah, ada tah. Nah, waktu sidin di sana, sidin itu berjuang. Berjuang luar biasa, apa namanya, membasmi penjajah Belanda. Di antara karomatnya beliau itu, apabila sidin mamandii orang, manusia nang paling kuncut jadi manusia paling wani. Bila imbah sidin mandii, nah, itu karomat sidin. Pokoknya bila imbah kubui sidin, asanya panggayurnya tuh, timbul pawaninya. Nah, bedil Belanda tuh hadanginya. Mariam hadanginya, saurang wani lah mahadangi Mariam. Paling Mariam Belina nu wani dihadangi. Mariam Belanda ada harapan. Buka hanca ada harapan sanggup. Nah, amun nang anak murid Datu Lukman bahkan mandii, nah, nya mahadangi. Ayo, itu zaman bahari. Ini jadi pengawal tuan guru. Nah, nang taguh-taguh kaya itu tuh nang jadi pengawal tuan guru. Jadi nang jaga-jaga, nang kuat-kuat, gunakan kekuatannya untuk membantu dakwah. Turun pada rumah, qul huwallahu ahad haja, tahan dipukul, tahan dipahat. Berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu haja sudah. Padahal kada nyambung pang. Qul huwallahu ahad tu kan mangisahkan Allah Ta'ala Maha Esa, timbul tahan dipukul, tahan dipahat. Ya kada nyambung. Kada nyambung, tapi baturang kabul. Kabul ampun urang. Kaya itulah arwah kai bahari tuh. Arwah kai bahari kan veteran beliau, masuk pejuang melawan Belanda. Arwah Kai Khalidi nama kai ulun. Nama nini ulun Banjar. Jadi bila ulun handak ka Banjar kada lapah, baupang di paninian sampai ka Banjar dah. Nini ngaran Banjar. Itu nini mangisahakan kaimu tu jar sidin maumpat malawan penjajah Belanda tu, luar biasa. Di antara amalan kai, turun pada rumah, qul huwallahu ahad, tahan dipukul, tahan dipahat. Dasar taguh. Han, itu tuh. Dan hebatnya orang-orang bahari, hebatnya orang-orang bahari itu, walaupun bubuhan sidin sambil babukah-bukahan, bila nihat Belanda bukahan, tapi anak banyak. Itu hebatnya orang bahari. Sambil babubukahan ja jadi anak. Itu karomat orang-orang bahari. Nah, kita wahini siapa ada nyasah dua bisi anak saikung. Alah wan orang bahari. Orang bahari sambil babubukahan tujuh, sambilan anak, 10. Sambil bukah nang mailingani Belanda. Kan ayo, karomat ngarannya. Wayah apa sidin maulah tu alatnya? Itu perlu dikaji itu. Artinya maambil kesempatan dalam kesempitan ni kawa. Nah, kaya itu. Nang taguh, nang jagau, membantu dakwah dengan kajagauan dan dengan kataguhannya. Nang apa lagi? Nang bisi jabatan. Nah, ni iya teh. Nang beisi jabatan membantu dakwahnya Rasulullah dengan jabatannya. Ada nang kada kawa digawi oleh orang biasa. Ada nang kada kawa digawi oleh orang alim, kecuali hanya pejabat nang bisa menggawinya. Ada. Ketika kita sebagai rakyat nang bapandir, orang tuli kada handak mandangari pandiran kita. Tapi apabila pejabat nang bapandir, didangar orang. Nah, di sini kesempatan membantu dakwah. Di sini kesempatan membantu dakwah. Gunakanlah jabatan kita, pangkat kita untuk menyenangkan hati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan diamanahi pangkat, malah menyakiti hatinya Rasulullah. Ketika dibarii pangkat, dibarii jabatan, malah umat Rasulullah dipersulit. Malah umat Nabi Muhammad diulahnya macam-macam. Itu ini, itu ini. Pokoknya niatnya menyulitkan umat Nabi Muhammad. Jangan nang kaya itu jadi pejabat. Kalau kita diamanahi Allah, jadilah pejabat yang membantu dakwahnya Nabi Muhammad. Ayo siapakan ini. Ada sesuatu nang orang lain kada bisa, siap. Kami guru membantu nurunakan ini dan ini. Ini pejabat yang top. Sehingga jabatan pian yang diamanahkan Allah Ta'ala itu menjadi ladang pahala bagi pian. Meninggal sampian, ini menjadi kunci surganya pian. Menjadi kunci surganya pian. Tatkala pian diamanahi Allah Ta'ala jabatan. Kaya itu, bepikir kita baik-baik. Kita handak jadi pejabat nih, handak jadi apa? Tujuan kita nih apa? Niat kita nih handak napa? Itu dipikirakan semua jabatan, mulai dari yang tingkat paling rendah sampai tingkat paling tinggi. Niat dilurusakan. Apa niatnya? Nah, kaya itu. Handak jadi pambakal misalnya. Handak jadi megal. Kami di Kalua nyambat megal. Orang di Martapura atau di Banjar pambakal jar tulisannya. Kami di Kalua bapanggal megal. Itu. Kaya Michael kaya itu sebutannya kan, tapi makel kaya itu. Kami di Kalua nyambat makel. Handak jadi makel misalnya. Nah, niat napa handak jadi makel nih? Handak jadi kapala kampung kah? Handak jadi kapala kampung, bediam di hujung kampung. Handak jadi nang apa? Pembakal nih, niat handak menyenangkan orang kampung kah? Atau niat handak menyusahkan orang kampung kah? Niatnya apa? Nah, ini nih wajib, wajib diperhatikan bujur-bujur. Jangan sampai, apa namanya, niat kita salah. Hanyar am handak mencalon, sudah dah handak betitinjak. Aku bila aku duduk kena cubaakan ha. Kaur, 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 kaur tu barataan kutinjaki samuaan, kuganti kena. Ha, balum am lagi duduk. Hanyar handak mancalon sudah niat nang mudil-mudil. Awak hanyar datang handak batitinjak, bapipikir ja ah. Kaya itu tuh. Nang tahu urusan nang urusan catatan-catatan terdahulu tu urang terdahulu, jangan handak disipak-sipak. Kakaina basisipak hulu. Ni rumus itu apa, perlahan-lahan dulu. Jangan langsung basisipak. Ini langsung handak basisipak haja gawian. Bedakwah kaya itu jua bedakwah biar. Bedakwah itu jangan langsung basisipak. Saurang ni hanyar datang ka banua urang, jangan basisipak. Santai-santai aja ka banua urang tu dulu. Nah, biasa dipupusuti dahulu kan, kena tapau tampar kada papa lagi. Inya sudah mimak dah pusuti, kena ditampar kada papa lagi, ranainya inya. Mun hanyar datang sudah tapau tampar, muanya aja inya bakalahi kaya kita jurang. Sangsuli buhannya. Nah, itu tuh rumus, rumus. Makanya lihat dakwah-dakwah para ulama-ulama kita dulu. Dakwah mereka itu merangkul, bukan memukul. Itu sistem dakwah, merangkul, bukan memukul. Coba kita kaji sejarahnya para wali-wali Songo dalam berdakwah. Lihat bagaimana mereka menyampaikan risalah Nabi Muhammad tanpa ada pertumpahan darah. Lihat ya bagaimana mereka berdakwah. Misal kaya Sunan Kudus misalnya. Sunan Kudus diutus ke daerah Kudus, berdakwah di tempat yang paling banyak orang Hindunya di sana. Lihat bagaimana Sunan Kudus menciptakan kedamaian, menciptakan ketenangan ketika berdakwah. Kada bisa membuat onar. Orang-orang Hindu menganggap sapi itu binatang yang suci. Sampai ada tradisi India kuno, itu hancing dan tahi sapi beberkat. Jadi bila hancing sapi itu ditanai, tamuasakan, berkah. Tahi sapi itu nah, dikaut itu diulah pupur, diulah macam, berkah. Nah, kita sini kelebihan berkah kita, belipak-lipakan tahi sapi kada payu dah kita nih. Tapi kalau di India payu itu dulu, dulu, dulu keyakinannya. Entahlah sampai sekarang apa masih. Pokoknya sapi termasuk binatang yang dimuliakan. Lihat ya Sunan Kudus berdakwah di sana. Tatkala Sunan Kudus menyampaikan risalah Nabi di sana, ketika hari raya haji, kan kita sunat bekorban. Tiba-tiba beliau mengeluarkan fatwa, dilarang bagi orang-orang Kudus menyembelih sapi. Tujuannya apa? Menghormati, menghargai perasaan orang lain. Jadi pang nang boleh disumbalih napa? Pilihannya dua, kerbau atau kambing. Hadangan atau kambing, itu aja, sapi kada boleh. Nah, kaya itu pang, sampai wayah ini di Kudus itu orang masih anti menyembelih sapi. Apakah agama mengharamkan? Kada. Cuma ini rumusnya supaya beliau berdakwah mulus, kawa maambil hati orang lain tuh.